Kahlate bung 3. Gawtna, kisikna leh lametna, a hehna chiang a gimthuakna mu keimah ka hi. Khovak ah hilouin khomial ah aman hon piin a hon vaksak hi. Nitumin ka siatna dingin a khut a hei petmah hi. Ka sa leh ka vun a upasak a, ka guhte a kitansak hi. Ka siatna dingin a lam a, khatna leh nauveina in a hon umsuak hi. Sawtpi a sisate bangin mun mial ah a hon tengsak hi. Ka pawtkhiak theihlouhna dingin ka kimvelin dai a kai a, ka khainiang a gik hi. Ahi, ka kah a, panpihna ka nget laiin ka thumna a daltan hi. Suangsekin ka lampite a dai a kaitou a, ka lam zuihte a kawisak hi. Kei adingin amah vompi mibuk leh mun guk a humpinelkai bang ahi. Ka lampite a kai hei a, a hon bot nen a, a hon bawl gawp hi. A thalpeu a lai a, a thel adia ngim dingin kei a hon bawl hi. A bawl tawm a, a thalbawm a thalte ka lungtang ah a lutsak a, ka mite tengteng nuihsan ka hong hi. Ni tumtum a a la uh, hehna in a hon dimsak ua, gamsai in a hon vak uhi. Suangtat in ka hate leng a kitamsak a, vut in a hon tuam hi. Muanna akipan gamlapi ah ka kha na suan a, hauhsakna ka mangngilh ta, ka hatna a mang a, Toupa akipan ka lametna ka chi a, ka gimthuakna leh ka haksatna gamsai leh khatna thei gige in, ka kha in amaute a thei gige a, ka sungah a kun ngiungiau hi. Hiai ka thei thak a, huaiziakin ka lametna ka nei hi, huaiziakin lametna ka nei hi. Toupa zahngaihna ziak ahi, hihmang a i omlouh uh, a lainatnate a zuau ngeilouh ziakin zingsang tengin a thak zel ua, na ginomna a thupi hi. Toupa ka tantuan ahi, ka kha in a chi, huaiziakin amah ah lametna ka nei ding, amah a ngakte kiangah Toupa a hoih, amah zong mi tungah. Min Toupa hotdamna a lamet a ngak vengveng a hoih hi. Min a tuailai a hakkol a puak amah adingin a hoih ahi. Amah a tunga a ngaktak ziakin tangtut henla, dai sipsip hen, leivui ah a kam koih hen. Huchiin lametna a om theihna dingin amah a bengpa kiangah a biang doh hen. Kouna in amah dimvum hen, Toupan lah tangtawnin a delh kei dinga, dahna suaksak mahleh a zahngaihna tamdan dungzuiin lainatna a nei ding hi. Kilawptakin mite tate hihgim hiam lungkhamsak hiam ahi kei hi. Lei a suangkul tangte tengteng khenuai sikkham ding, tungnungpen maima a mihing, maima a mihing, maima a, tungnungpen maima a mihing thuneihna kai hei dingin, a thu a mihing bawlsiat Toupan pha a sa kei, Toupan thu a piak louhin, hichi a hong hi chi kua ahia? Tungnungpen kam akipanin hoihlou leh hoih a hong pai kei maw? Bangziaka mihing a khelhna gawtna adingin mi phun ahia? I lampite zongin enchian ni, huan Toupa lamah kik nawn ni. Vante a Pathian kiangah i lungtang leh i khutte liktou ni. Ka tat lek ua ka hel uh na ngaidam kei hi. Hehna in na khuh a, kouna hon delh a, thah in na hehpih kei hi. Meipi in na kituam a, huchiin ka thumna in a pailet louhna dingin mite lakah deihlouh leh ninneng bangin na hon bawl hi. Ka siatna dingin ka melma tengteng un a kam uh lianpiin a ka uh, launa leh kokhuk ka tung uah a hong tung a, siatgawpna leh siatna ka mite tanu suksiatna ziakin Ka mit tuiin a tum hi, khawl louin ka mitin a buak a, a khawl kei hi. Van akipan Toupa a ensuk a, a muh matan ka khopi tanute tengteng ziakin ka mitin ka kha a dahsak. Vasa bangin a hon delh bah ua, a ziak bei a ka melma hiten. Lei kohawm sungah ka hinna a sat tat ua, ka tungah suang a khia uhi. Ka lu tungah tuite a luang a, satkhiakin ka om, ka chi hi. Aw Toupa, lei kohawm niampen apanin na min ka sam hi. Ka aw na za a, ka kahna ah, ka nakna ah na bil sel ken. Nang ka hon sap niin na hong pai nai a, lau ken, na chi hi. Aw Toupa, ka kha thu na hon gensak a, ka hinna na tanta hi. Aw Toupa, ka diklouhna na mu a, ka thu ngaihtuahin, ka tunga a phulakna tengteng uh leh a thusawm tengteng uh na mu ta hi. A kouna uh na za a, aw Toupa, ka siatna dinga a thusawm tengteng uh, ka siatna dinga dingte, mukte leh nitum a ka siatna dinga a ngaihtuahna uh, a tut uleh a dintouh uh, nang enin a la uh ka hi. Aw Toupa, a khut nasep dungzuiin a tung uah thukin, lungtang lungkhamna leh na hamsia a tung uah pia inla, hehin amau na delh dinga, Toupa vante nuai akipan amaute na hihgawp ding hi.